I think now we have got something like 9 gold refineries here in Uganda. And Uganda now is exporting gold of 3 billion or something like that, dollars, from very low figure. Why? Because I banned the export of unprocessed gold. I said any gold which is not processed should not be exported. Good morning, Malawians. To be honest, the one and really manta. Honestly, really manta. Manta agwela. ABM Peter Mutharika wabwelesa initiative kawati wabangachiganizo chonna kuti no more exportation of raw materials. Palibe kutumiza ma raw materials kunja amene sanapangidwe processed. Kapana kuti video me nayi panga suppose tena kara ilongosola. Kapana kuti ma minerals atu zinthu chuma chachilengedwe chinthu chimagolide miyala mtengo apatali chani zonsezi chazo zisatumizidwe kunja ngati sizinapangidwe processed bwinobwino. Akuti zimene zokunja ayi zapite, right? Apapo titona kuti 100% Peter Mutharika agwisa ntchito ubongo wake 150%. This is the best idea. Komanso this coming back ya APM ikuoneka zoti ili very serious. Komanso ali ndi vision kwambiri. Kubwera kwa namba 2 kwa Peter Mutharika pali vision ekulu kwambiri. Chifukwa uundu ukapolo umene ma Africans akhala akuchitidwa kuyamba yakalekale omatumiza ma raw materials kwa azungu. And remember kwana kuti chisoti ndavala nchankhondo, because I know now I feel like tiliso kunkhondo amalawi. Ndikuuza zinthu zimene zichitike mina somuzambo kudata cha maganiza ndabusa bwana. No. Sine busa. Sindapange prophesy. Kumano maganizila mene sipano azungu amayiwonera Africa komanso ndi mene amachitira ku Africa. Pamene baba Peter Mutharika azungu akhabera kosathwa. Right? Azungu akhabera kosathwa. Azungu zimene amachita pofuna kusokoneza ma Africans, pofuna kuwasokoneza mitu koma basati ndalama ichonchi kana nkumawaza kuti basani zinthuzo like nduka polo wachabechabe nde azungu amatere pali choyambira tepitenti pite kumbewu kuti ndi ma cash crops kumbewu kumene kusipano ndeti pita sapano kumiyala kumbewu kuja akuza ntamalima mukalima mulima cotton uja thonje, mulima coffee, mulima fodia, mulima chani zimwe mungalime zonsezo akuza nziri zinthu zazo mwagulitse wachawo process akazipanga okha. Koma nimu akugulisana pakilo paja akugulisana tima dollars like $2.5 ena $5 $4 $5 kumlesi makwana kuma kwa Zambia I think imakwana teka fodia amene akugulisidwa pompano wacho. Ose uja undu ukapolo. Why? Chifukwa waja akumakhala kwa uja kukhala basi ndimwaputinta ndalama. Kupita ndalama kenako ndikuuza ma Africans talimani. Mukalima ewaja akupasa ndalama zimene apatindezija. Ewaja kutenga akukarani akapangira zinthu akapanga process zinthu zija ndikugulisa pa milingo yokwera.
mina sauri kugesa anwake tomwefe example yabwino zovala kumene zovala tapasa thonje akapanga zovala kana ku afterwards abwese zovala zicha kumaligulitsa chabwino iyo tikitedzeka kai tendipita kuma minerals tsopano tipite kuma miyala tingapana china gold ya china chane china zambiri mbiri iwacha kumanya mwa zinthu zichazo kuma utali kwawo kucha and zonse izizi sokuti ife akamakhala mapasa drama chanchane sikuti amakhala kuti wacha ariganizira ife yayi koma amakhala aziganizirano wakewo chifukwa mabenefit maphindu amene akapanga amakhala ambiri and the president akangodzuka mina wapangira Peter Mutharika fapa the news is all over news ili kuna kuti WhatsApp no pali yesa mamwene this is a new beginning Africa ikudzuka makuti Peter Mutharika watenga malo news mbwa pan africanism mangana ma news endapanga check news zambiri mbiri Malawi ile achuka kwambiri Peter Mutharika wachuka ngati yake waletsa kuti yayi osamatumiza zikatundu kuti ndikuba ma raw materials kunjako yayi tipange ma company kwathu kuno zimene zipangira kuti process konkuno chifukwa amatibera kwambiri then ndifanda ndiuzana za mavuto amene angachitika afterwards. Mavuto amene achitika pazifukwa zokwana ziwiri. Chifukwa choyambirira ngati anthu sitikumvetsa bwinobwino chimene chikuchitika, right? Azungu amubaka azungu amapenta amabwesa mavuto ena ake kenako kuti ife anthufe munthu timuukire zimene zimvana pano timuukira Peter Mutharika timuukira amene cha iwe makusukulu after atampasa sanctions after atambana zinthu zina ndikumuza la say sitikupasa izi sizitheka sitikupasa izi sitipanga approve pokapoka umasule apo onamanga apo tufama ma raw materials azibwerabe ndengana msakumvesa bwinobwino ngati amalawi sakumvesa bwinobwino abiziti one if tikupanga protest tikumpanga mademu munthuja pa issue ina yake koma usazoti issue imene kuchitika kwambiri si imene iyayi issue yake ndi ili apoyo iwaja amalipanga dziko kukhala tough to govern iweyo dziko amalipanga amalisokoneza kuti iwe ngati uli president sungakwanise sota kulilamulira dziko licha zimene amapanga. Okay, the thing is amalawi tili ndi capacity ya understanding timamvesesa zinthu zirati zabwera kuti taukira Peter Mutharika chifukwa zimene zichitika ndithu chifukwa azongani matsanga lola kuti iwo ayimitsidwe iwo amadya mchire amapindula kwambiri ndipo ziti mchire uchawatseka maja for Peter Mutharika afuna zinthuzo zithandizire dziko la Malawi zithandizire dziko la Malawi osazingopindula anthu ena kunja ya mene ambira kutenga thaizo mangotenga opindula ke ndo ochepa ambomacha Peter Mutharika zinthuzo konkuno I feel like mzimu wa Dennis Mahata omulo wa Peter Mutharika that's what my ideas I mean kuganizira kama ndikachikakira Dennis Mahata kachina Ibrahim Traore by the way Ibrahim Traore ajina Museveni ali ku Ethiopia amakamba naso nkhani mwemwe kuti unduka polo umapanga zinthu umatuzi ma raw materials kunjawo tamvetsana ngazi mwana anakamba. The global value of coffee businesses currently is US$ 460 billion. 460 billion. This is the value of the coffee in the world. However, all the coffee producing countries in the world, Africa, Brazil, Colombia, Vietnam, all of us, take only US$ 25 billion out of this. Africa's share
is US dollars 2.5 billion. Out of the 460 billion, Africa's share is 2.4 billion. With Uganda taking $800 million, because we are now producing 800 million bags of 60 kilograms each. Germany, a non-coffee. Ndeza mwana bwino ngani ndi imene ndithu ndino decision isima inda ma smooth imene maganiziramo imene kuti zingwe ndamamya amalembana nawe ndithu amabwera kulembana nawe ndithu mu njira zosiyana koma no vuto lina limene lina pa 2 limene ndikuopa ine ndiona kuti kodi anthu amene agwira ntchito ndi boma ali ndi understanding ali ndi kumvetsetsa kwa zinthu zimene zizi kapena omwewo nduna chani kapena omwewo ndamene akhaleso ayambiriranso kumpereka Peter Mutharika kumuukira fazimambe even aboma ma opposition akhana makhala mene ndino zinapanga hema kuti kuukira kana kubasa. That's why izobezo ma mission osa anakathandizira amalawi akanika chifanyani chifanya kuti azungu agwisa ntchito anthu omwino agwisa ntchito anthu ndunazo agwisa ntchito anthu amene agwisa ntchito boma agwisa ntchito anthu even ma opposition agwisa ntchito amenewo. Ndi issue ikulu kwambiri maganizo anga ndina kuti anthu sopana ayambe kupanga understand zinthu ngati zimene zizi ana asamangona ari pasandalama azungu asamangona zimene zizikhazi asamangu kuti azungu ati kuiyatu azungu ati nyanyalatu sari pasandalama atu yema kuti amalawi mentality amene nandiri ndimenecho koma ndalama zimene akupasa azunguzo akupasani why apo raw materials wangwatsika pene pachapo akubwera yaya papa yema kuti kulipira ma activists kulipira ntatu bongwe nditi tonga athana naye munthu amene akuganiza maganizo otalacha abantu tone kuti Peter Mutharika sopano wabwiramo sopano akubwera sopano as long as the president wamboganiza maganizo ngati amene wawa aye zimakhala bwino kwambiri komano ine my fear is the same thing nakuza manthanga ndamene achawo kuti amalawi silimvetsetsa kuti akwakuchitika njani. That's the first point. Kena cha number 2 ziweza kuti mwenaso ogwira ntchito kumene mboma samvetsetsaso kuti zikuchitika chani kenako amba yaya Peter apo ndi mwakwisa kwambiri yapa yemo komano this initiative ababa the good start mene the way to go ndi mene iyi tukuyambira patipo pamene papa osabwerera mbuyo enda malawa kwena aphunzitsidwe za zimene zizi fakubanda kuvesesa bwino ndi zomacha bingu zimenezi ngana ke makai bingo Mutharika akupanga akulongosola zinthu zina zake kuti ziyende bwino before pothamangisa zingula ase kazipira ngati simufuna koma ineyo sindikubwerera mbuyo chifuna nsakupanga understand sakumvesa zimene zikuchitika hayi amene kumacha that's what happens seba kufunika ndi two anthu understand zimene enough is enough ndi ndale za chimizimizi zimene mapanga za chilokolozi tente amene upanga understand ndale za uchinza dziko lonse lapasi kuti zimayenda bwanji tipanga understand zimene zonse and I think zingatemeze fomozi yankhula nditu koma poma kumozi yankhula why is achitika chonchi azunguru afuna chonchi asema aomba kumauza malawi kuti azunguru gaza afuna chonchi the choice is yours amalawi muganiza bwanji tivomere koma kuti tikavomere zichika izi vulo nono kuti anthu zimakhanga zakuseri kwa chipinda amene amandibanda kwambiri amayi Joyce Banda samabisa yayi amene azungu andituma azungu akuti understand. We have to understand these things.
Zungu so musekelera, zungu so abwino. Pamene kuona zoti apa akundipondereza ndikhomerera. Ikaphazira don't cross the line. Maiko ena kutuluka nkhani imeneyo. Amalawi tizisauka ndithu maiko akafika tizisauka ndithu kukhalira ndi ma-billions, ma-trillions ama-dollars. Zona zimenezo. Miyana santengo apatatu kukhalira ndithu kumavutika. Ndiyo momwe ayesa amatiseka. Omwe mwacha akatenga zinthu zicha. The way anamusekera president wakale wa Burkina Faso. Napa kana video imene pano. France Emmanuel Macron akutenga uranium imene kucha. Anauza kuti akulu magesa azima air condition simagwira ntchito. Chifukwa nifoti kunoko magesa kumavuta anamdandala president ucha. President pokankhula anamuseka. Hara mwene afanye ndikhoza magesa ake neyo. Ine ndikhoza magesa ake mpa president unyanyala kutuluka muholo mucha. Koma ansana banga understand kuti why president amadandala kwa munthu ameneyo kwa Macron. Chifukwa Emmanuel Macron France imatenga uranium yese mupira nayo ku France amene anakathandizira kupangira magetsi kutenga mphamvu ya magetsi. That's why amamuza Emmanuel Macron. Koma Emmanuel Macron anakamuseka munthu chakumwera losanga kuti munthu opanda nzeru. That's what happens. So my leaders akapanda kulongosola zinthu zikwa anthu samamvesa chimene chichitika amangona ngati ndokusara apresident ndokusa maganiza. The same thing kumalawi. We need to understand these things. Kungopanda kulera apa and kuyamba pita kwa papa amene lokhandi support yambiri kwambiri chifukwa this issue. Trust me, musunge video imene kupanda kuitenga bwino this issue siyipitirire issue imene. Azungu ayesesa alowa kuma opposition, alowa uku ma activist machita mabungu tosadziwika bwino basi just kulipangisa dziko la mayo khala ovuta kwambiri kuti alilamule. Nkhani yake abweze sentence apange withdraw sentence imene wayikamba yona kuti ma raw materials asamatuluka mdziko la Malawi. Koma dzingolusa mina bangira Museveni ana Museveni ine ndikazamwalira ine ndikazamwalira muze manga zimene zonse koma nende azilongo azilile moyo ma raw materials musako tuluka panopa timve nkhani yakhoza ndi Museveni. Yayi dictator Museveni is a dictator chan wakanthaya tali koma sometimes ena maganiza konoza ikuti ine ndikachoka ineyo amanga kaya bapana abangazorana ena maganiza mezo. Same thing with the Putin analoba president kuchokapo kenako ndikuona kuti ndabona tsaya salongosola zinthu ndikupanga soje niso ndikulowaso nkukhala ena makhauri mina angoganizira sindikumona munthu amene angalimbana ndi azunguwa amakhala ngoganiza zimene ziti ndenkhani ndimene guys tilimbe zimene zizi decision imene abwera inayipita mthalikayo ili correct koma imabwera ndi ma consequences imabwera ndi zosatira tilimba amen cameras. This Ida, what did you say about the modern slavery of the Africans of producing raw materials? In one of our documents in Addis Ababa, we had talked of Africa producing what it does not consume and consuming what it does not produce. They had put that as a summary in one of the documents of the African Union. We must get rid of the production of raw. I banned the export of minerals from Uganda and process. I banned them. Piga marufuku. Then the agents were going in the corridors. What Mufaji? No mineral will come from Uganda if it's not processed. You wait until I go away, you can steal the minerals, but not now.